Warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, malam ini tim Surolawe ingin mengunjungi lokasi wisata atau legenda Gua Sentana. Jadi kita tim Surolawe ada beberapa, saya dan narasumber saya Mbah Suntoro sama tim udah mulai memasuki depan atau pelataran pendopo untuk menuju ke dulu petilasan atau tempat bertapa di Gua Sentono. Nah, kita udah mulai masuk di Gua Sentono. Naik kita. Assalamualaikum salam. Kumara bumi ngarmasa dukuh Sentono mriki dalam sedaya tak keluar ngene badhe ndamel konten Selamat Rahayu Lujeng. Kumara bumi mriki sedene Selamat Rahayu Lujeng. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Assalamualaikum salam. Pemirsa, kita mulai memasuki tangga pintu gerbang Gua Sentana. Kita udah tadi dipimpin oleh Mbah Suntoro. Kita udah minta izin untuk membuat konten karena jarang, pemirsa, mohon maaf ini setiap malam Jumat lagi ini jarang sekali orang atau penduduk sekitar berani masuk di lokasi ini. Jadi kita sudah uluk salam, udah permisi sama sesepuh atau sesepuh atau bini sepuh cikal bakal daripada yang bau rekso atau menjaga wilayah Gua Sentana. Ini ada beberapa tim dari Surolawe menyaksikan. Di sini juga dikasih peliharaan ular tadi untuk sebagai tanda atau pengunjung bisa melihat sedikit. Ini batu-batu peninggalan para wali. Ini apa, Mbak Roni? Maaf, ini di atas, kita udah di atas ini, pemirsa, udah di atas istilahnya puncak ya. Di Gua Sentana. Di sini ada bekas-bekas peninggalan dari orang-orang terdahulu, para wali nih, Mbak. Yang menurut Mbah Suntoro ini peninggalan para wali, batu-batunya masih benar-benar batu bata kuno ini ya, bukan batu bata buatan sekarang. Karena di sini di samping batu bata yang lama juga nanti akan kita bahas di apa namanya perjalanan tim Surolawe. Nanti ada batu yang mitosnya atau ceritanya itu dari kecil bisa jadi besar gitu ya, Baro ya. Nah, nanti seperti apa nanti kita kupas di acara berikutnya. Kita langsung, pemirsa, tim Surolawe akan menuju tempat yang lebih ini kok kados ini kayak cungkup nih, Baro. Ini peninggalan nih tiarian yang tentang mriki tiang nyambut damel nyuwun izine juru kunci mriki. Dan niku watune dibeto wangsul medam tiang susah, akhirnya sukses dibalikke bangun niki. Oh gitu. Jadi gini, pemirsa, ini dulu ada orang yang istilahnya nazar gitu, Baro. Susah. Orang susah, yang orang nggak punya, orang miskin, kemudian beliau bermohon lah istilahnya untuk minta diberi kesuksesan. Akhirnya dia memberikan janji yang dia tepati, itu bangun balai kados cungkup nih, Mbah. Nggih. Paringi mundri napa nih? Itu batunya, pemirsa. Enten mundrine niku. Itu murni amit, ini batu asli ya, Mbah? Nggih, lempengan. Oh, ini lempengan batu, pemirsa. Jadi benar-benar murni batu. Ini juga asli, ini ada cekungan. Jadi memang di sini saya merasakan aura mistis, pemirsa. Jadi mohon maaf ya, agak sedikit blank. Jadi ini peninggalannya nggak apa-apa, diparingi lancar. Ini peninggalan Sunan Bonang niki. Kalau kita
Ya, kalau kita sekarang menuju ke Ini sejarah peninggalannya Sunan Bonang. Peninggalannya wali Sunan Bonang nih. Oh, ini peninggalan dari Sunan Bonang ya, Bang? Ini jaman riyen do selamatan sesaji niku ngempale teng mriki. Mulai Jawa Barat Jawa Timur niku teng mriki para wali. Jadi dulu pemirsa, di sini tempat berkumpulnya orang-orang untuk tasyukuran ya, Bang? Ya mulai Kediri, Mulai dari Kediri, ngantos dugi anu Madiun Ngawi mriki, ngantos dugi Tuban niku. Mriki lan nggih mulai niku Temanggung dugi Kuwu Grobogan niku ngantos dugi mriki niki. jadi Para wali riyen. Jadi gini pemirsa, ternyata daripada Kanjeng Sunan Bonang dulu meninggalkan apa ya, warisan atau bukti kepada anak cucu bahwasanya di sini tuh dulu tempat bertasyukuran dari beberapa daerah kota dan kabupaten, ternyata sampai sini pemirsa. Ini menuju lokasi nih. Nah, ini sekarang saya sama narasumber Mbah Suntoro sama tim Surolawe yang lain akan menuju lokasi di mana kita akan membahas atau mengupas tuntas cerita tentang terjadinya Gua Sentana. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Bismillahirrahmanirrahim. Kumara bumi mriki nggihipun Gua Sentana mriki satim salat badhe nuju teng lokasi gua para selamat rahayu jeng awar terus saya kalau dari Gusti Allah Al-Fatihah. Sekarang tadi udah dipimpin sama Mbah Suntoro doa masukin gerbang untuk menuju ke Gua Sentana. Wah, samar-samar kita pemirsa, di sana ada sungai besar Bengawan Solo kayaknya. Assalamualaikum. Di tepi jurang, di tepi tebing yang sangat terjal tinggi, Masya Allah. Assalamualaikum nih pemirsa, kita sudah masuk di wilayah atau area Gua Sentana. Jadi betul selamatan nih jual lagi sajen. Nah, di sini Ini pemirsa, pas yang sajen. Ini ada yang gada hajat, gada niat nih kan cuma lagi ngenten ini biasanya rada wingit beriku. Jarang tiang wantung. oh jadi ternyata kalau malam Jumat lagi pemirsa, Dan ini sepen malam ini sepi. jarang sekali Pemalah posisi warga atau orang yang masuk di wilayah Gua Sentana. Ini kita lihat pemirsa, ini kita lihat ada apa nama sesaji daripada warga. Ini menawi nyuwun keselamatan, tuh nyuwun usahanya lancar untuk bisa. Jadi tradisinya masih ada nggih, Pak? Iya, kadang mriki sih biasa. Kan nggih, setiran para wali ini kan sik keramat. Nggih. Nah, itu pemirsa, ternyata kita lihat. Nah, ini monggo nek mlebet, iki gamelan. Tidak apa-apa ya, Pak? Kenapa ampun? Assalamualaikum. Jadi aku agak merinding pemirsa. Tapi inilah Gua Sentana, biar pemirsa nggak penasaran. Nah, itu biar ditunjukkan sama Mbak Suntoro. Bismillah. Kirang juru nggih mriku tapi tebih. Ada apa pemirsa? Sampai sini aja udah. Ada. Enggak sih tebih. Ternyata, wow, Masya Allah. Iya, ini Ternyata panjang itu sampai masih tembus ke sana lagi, Pak? nggih niku sejarah para critane luhur para mbah-mbah dalem kawula riyen niku sejarah Blajak Ngilo kalih murite Sunan Bonang to niku gudak-gudakan ten mriki dadi jebol-jebolane jenis dados gua ngaten iki. Oh. Nek waris terus nggih saged dugi Tuban niku nek waris lho terus. Oh, kalau beruntung Nggih. masuk ke sini itu bisa sampai Tuban. Lebet gaib ngoten niku nggih. Terus nggih bakul-bakulan apa kados pasar kathah. Terus mbah-mbah riyen nek Oh, di dalam itu jadi kayak ada kehidupan kayak pasar pada umumnya gitu ya. Ngoten niku kathah nek waris lho niku nggih. Kalau beruntung itu ya. Nggih, tapi hati-hatiannya mestani nggih kados kados mentok. Kados sih mentok, pada itu sebenarnya kalau mereka yang punya keilmuan atau beruntung itu bisa sampai Tuban itu ya, Nggih, Masya Allah. Tuban niki. Mas sejarah Sunan Bonang kalih Blajak Ngilo niku. Lah santrine Sunan Bonang Blajak Ngilo asline nggih Raden Said Sunan Kalijaga niku ngoten. Dadi sing perang niku Sunan Kalijaga kalih Blajak Ngilo, mboten Sunan Bonang utusan Sunan Bonang. Kan murite to niku. Iya. Kan niku Raden Said
Jadiani Branda Lokowijaya niku sejarah ra ngoten. Jadi dulu kejar-kejaran masuk teng mriki ngoten Mbah. Masuk Iki zaman riyen niku kan Sunan dadi Sunan to Sunan Kalijaga niku. Jadi niku Sunan Kalijaga niku riyen niku dadi Branda Lokowijaya. Dadi niku cara tiyang niku gampang merampok teng masyarakat, teng gede-gede ngoten niku. Lah Blajak Ngilo niku saking keturunan saking Brawijaya Majapahit. Akhirnya lah niku Brawijaya sing Blajak Ngilo iki tiyang nggih sekti ngoten. Lah Branda Lokowijaya nami Raden Said Sunan Kalijaga wau nggih sekti, tapi cek sekti Blajak Ngilo niku wau. Critane ngoten. Jadi sak sekti-sektine wali kados Sunan Kalijaga riyen nate kalah kalih Blajak Ngilo. Pernah kalah nggih. Nggih jarae malah ngoten mboten pangsrup ngoten niki. Lah niku peperangan niku gudak-gudakan niku ngantos dugi Temanggung. Lah niku Den Temanggung niku adul nami Temanggung niku adu kasetan mboten tanggung-tanggung ngoten nggih. Den dukuh Temanggung niku. Berarti karena kehebatan Blajak Ngilo kali. Blajak Ngilo sama itu tuh jadi di apa namanya dikatakan sebagai Temanggung itu tadi. Nggih, terus akhirnya Raden Said wau kalah niku melajar berjudul niku tak dukuh kuwu niku, beduk kuwu. Oh, beduk kuwu sini nggih. Jadi itu ya, gerobokan itu. Oh, peperangan malih kedua niku ngantos dugi. Niku Pesongo niku 3 hari kemudian niku. Pesongo niki mulane nggih tetep antar wujude anu bolong-bolongan niku asli sejarah gudak-gudakane Blajak Ngilo kalih Sunan Kalijaga. Jadi mereka ada bukti-bukti otentik kenapa ada lubang-lubang di tepi sungai itu karena kejar-kejaran mereka ya dengan adu kesaktian tadi ya, Pak. Nggih, mulane kados Pesongo pernah nuju medalke kados anu niku napa niku kados toya kados ana kados lindu ngoten niku medal beduk kuwu itu. Nggih, ngoten niku perkarane iku sejarah iki peperangane Blajak Ngilo kalih. Bukan karena dulu ada ular yang keluar itu ya. Peperangan niku. Jadi legendanya itu malah niku peperangan itu nggih. Teng beduk kuwu niku Raden Said niku dene dados Sunan kok nggih. Niku tesik temriku kan luwe mliwet. Ngliwete dhewe mateng nembe keloke niku gudak Blajak Ngilo niku dadi mlane kemendeng niku digedhog kuwi kados kelok niku. Oh, jere tambah ngoten niku mboten pangsuh ngeten niki. Dadi kedah disilahke sak detail-detailipun. Ya soalnya kadang yang saya niki baro maaf ini apa kadang orang kan tumpang tindih. Kalau penjelasannya nggak jelas tumpang tindih akhirnya masyarakat ini bingung sebenarnya harus kemana-mana yang harus dibuat kiblat untuk ini kan gitu. Nggih lah, wong cerana cerita ini kedah pas kedah patra pong badhe di mirengke tiang kata kedah pas. Jadi gini pemirsa, maaf ini pemirsa sambil duduk kenapa karena ini apa namanya ini gua ini memang agak sempit, jadi agak sempit banget, jadi tidak bisa kita berdiri, nggak bisa. Jadi biar pemirsa juga tahu persis bagaimana suasana malam di Gua Sentani di daerah sana. Jadi biar ini ya mereka bisa. Nah, kita ke luar mohon gitu Bang, jadi lebih ngano soalnya ini agak susah nih pemirsa. Buat jongkok ini agak susah karena ini sejarah sejarah pertapan niki ngeten dene pun anak putu pun kathah wawane kan teng Kilen Mriku. Di anak putu kathah niku saniki mbok nyiseh mau sepuh dadi ngalah nyiseh. Mbok nyiseh. Wawane teng mriku teng Lawangan mriku. Oh, jadi zaman riyen. Oh, dulunya sebelumnya ini apa jenenge ini teng mriki riyen sejarah riyen. Jadi sebenarnya belum ini ya. Letaknya nggak di dalam sini nggak gitu. Nah, jadi gimana dulunya malah di sini gimana? Nggih, temriki wong niku asline tutup ageng to niku. Niku ageng yen tapi duka pecah dadi pinten ngoten. Tutupe niki kan tutupe niki. Berarti gini pemirsa. Duka glundung, duka pripun pecahane wonten. Ternyata itu dulu buat pertapa. Jadi lokasi itu lokasi pertapan istilahnya gitu nggih, Bang. Nggih. Tapi niku ngolah ngalih niku saged. Tapi batu ini menurut cerita atau itu mistis bisa berpindah-pindah. Nggih.
pemirsa boleh percaya boleh enggak, tapi kenyataannya yang terjadi di sini di Gua Sentana ini dulu itu di depan sini, sekarang masuk ke dalam. Masya Allah. Iki pantesan iki. Niki terus ke ceritane Blajak Ngilo kalih Raden Said wau kan dire rampung. Udah dijelaske sak detail-detail itu. Jadi gini pemirsa, biar pemirsa nanti nggak penasaran, biar dijelaskan oleh narasumber kita Mbah Suntoro bagaimana di perjalanan. Dan niku betul yang pesongo niku wau. Akhirnya dugi kuwung. Kuwung nggih. Kuwung niku. Lah namine Blajak niku enten sing mari baca niku maca, ngilo niku ngilon nggih wonten. Enten sing wastani Blajak niku nipet tawi napatilas anu Sunan Kalijaga wau. Niku dadi Sunan Kalijaga sampe dadi Bandel Lokawijaya niku dadi dinut Blajak Ngilo wau, kesetiaane padha. Dadi anggon-anggone padha ngoten. Dadi intine ndamel lolone niku wau napa niku Sunan Kalijaga wau. Raden Said wau. Tapi secara ini Mbah, sebenarnya secara kadigdayan atau itu sama-sama ampuh gitu. Malah nek adu kaseten niku Raden Said niku riyen mlayu pelajar karena beliau belum jadi sunan ya waktu itu, masih biasa ya beliau. Nah niku ngantos dugi mriki, ngantos dugi dukuh Sentana niki. Lah teng mriki Blajak Ngilo niku tiange niku teng mriki damel kados wong padepokan ngaten teng mriki. Oh, mendirikan padepokan. Nggih, dadi tiang lingkungan mriki nggih sing badhe kanuragan nggih wonten kejawen wonten masalah napa-napa diarahke teng mriki ngaten. Akhirnya Raden Said Lokawijaya tetep belajar ngantos dugi pados guru niku panggih Sunan Bonang wau. Oh, jadi sebelum Kanjeng Sunan Kalijaga itu bertemu dengan Sunan Bonang itu perjalanannya seperti itu ya. Nggih. Lah pun ngertos nek Blajak Ngilo sektine kaluwih-luwih wau meguru teng kene Sunan Bonang wau. Akhirnya berapa tahun kemudian saged menguasai keilmuan, akhirnya niku Blajak Ngilo wau kan mriki tiyang niku cang hebat, mboten saged mboten sembarangan tiyang sing misahi niku to nggih. Akhire niku damel kesenengane Blajak Ngilo niku jaman riyen niku adu jago. Adu ayam oh iya. Jago lah niku enten sing jago niku mboten sing ngalahke, kecuali sing saged ngalahke jagone Sunan Bonang wau. Lah Sunan Bonang niku ngutus santrine malih santri tesik 6 ngoten niku mboten Raden Said. Kenantang niku Blajak Ngilo wau adu jago teng dukuh Ngawi niku ngawiti to. Mojopahit niku enten desa Mojo tengah ngawiti niku. Oh, Blajak Ngilo niku kuasane mriki terus di Ngawi. Oh, ngawiti niku dia permulaan ya istilahnya. Pertama-tamanya nggih. Lah niku teng Ngawi niku wonten namine Blajak Ngilo wau kan damel cerita napa niku kados adu jago wau, mlane teng dukuh niku enten namine Watu Jago niku wau. Watu Jago. Lah critane Jago Tarung wau niku gadane Sunan Bonang niku alit. Dadi ngene Blajak Ngilo niku jagone jago gede keker ngoten niku. Lah sing ngene Sunan Bonang niku alit sing beto santrine wau. Tapi mau diaturi Sunan Bonang kok nek ditladung kok dijalu kalah. PTM ninggal mau sebuli dubure ora uripne dadi gede angger coki dijebrak niku sedo disebuli butune gede malah akhirnya ngungkuli agenge jagone si Blajak Ngilo wau. Oh, jadi adu cari apa itu adu ayam itu tadi punya Blajak Ngilo lebih besar ya ayamnya gitu. Kemudian karena dia kalah kecil, terus dari perintahnya Kanjeng Sunan Bonang untuk ditiup di dubur itu. Nanti semakin besar gitu. Nah, akhirnya sakit ngalah gini ku pesan gini Blajak Ngilo ayamnya kalah. Lagi keluruk temeriku teng watu jago wau. Jadi keluruke niku ngantos nguntas kanthi sabrang kilen sabrang tahun dari watu jago niku. Oh, sampai sekarang ada gitu watu jago. Itu masuknya wilayah Jawa Tengah atau udah Jawa Timur? Jawa Timur. Dan ini gimana pun di Jawa Timur, Bengawan Solo nih. Oh, ya. Dari Margolo ya. Di seberang ini kan sudah aliran Bengawan Solo, jadinya Ngawi ya, Pak. Yeah. Berarti jadi udah Ngawi, jadi Magomolo ya kecamatan. Lah niku sejarah niku akhirnya Blajak Ngilo niku meguru teng kene Sunan Bonang.
Lah niku panggih Raden Said Dene Sunan Kalijaga wau kalih Bajang temriku sinau tasawuf keilmuan toreko lan niku akhire dadi tiyang akhire saged ngembangke agama kekalih-kekalihipun. Oh, jadi setelah dikalahkan oleh Raden Said tadi, Bajang Ilo wau ikut berguru ke Sunan Bonang. Nggih, wong pados men kan meguru teng kene Sunan Kalijaga mboten purun padahal Sunan Kalijaga pesantrene pun ageng padipokane. Tapi betul-betul perkara apa nate kalah mboten purun. Goleki gurune wae sing ngalahke jagone wae. Nggih. Berarti Bajang Ilo karena udah merasa pernah bisa mengalahkan Raden Said, dia untuk berguru ke Raden Said tadi nggak mau dia maunya langsung ke istilahnya itu ke Sunan Bonang, ke pusat pemirsa. Sunan Bonang dia nggak mau karena memang Kanjeng Sunan Bonang udah kesaktiannya waktu itu pun luar biasa gitu Pak. Dan niku dan akhirnya niku mriku niku akhirnya sing niku terus ke peperangane santrine wau to nggih santrine sing ngalahke piteke wau. Nah piteke tetep kalah teng Bajang Ilo wau. Duber niku mulai keng Ngawi niku melajar dugi mriki ngantos dugi Dukuh Nglaren. Dukuh Nglaren niki lho. Nglaren niku leren teng mriku. Oh, itu tapi udah masuk Jawa Tengah nih, Pak. Udah masuk Jawa Tengah. Oh, jadi Dukuh Nglaren. Dia lari, dia sampai timbullah namanya Dukuh Nglaren itu karena dia istirahat di situ. Leren niku kan santrine wau. Santri Sunan Bonang wau. Lah niku akhir teng mriku leren. Namun Dukuh Nglaren niku jenenge kesedo wali ngantos samriki kan toyone rada angel. Niku nyuwun toya ngombe niku mboten diparingi Dyang Nglaren niku. Lah di Dukuh Nglaren digileren para wali riyin sejarah santrine Sunan Bonang kalih Bajang Ilo wau gudak-gudakan niku. Tapi nyuwun toya ngunjuk mboten diparingi sama masyarakat situ. Saniki anu toyone rada angel niku wau. Oh, jadi istilahnya kayak kesabdo gitu ya Pak ya? Karena tadi para wali mau minta minum nggak dikasih, akhirnya kena sabdo itu ya ke situ. Lah niku akhirnya melampah malih niku nyuwun teng Nglaren mboten asal niku gudak-gudak malih digudak kalih Bajang Ilo kalih santrine wau dugi Dukuh Jigar. Jigar iki dulur Sentana niki. Oh. Dadi glunti kados jigaran budine mumbul-mumbul gak karuan niku jigaran di besok nara jam dan Dukuh Jigar niku. Oh, jadi timbulnya desa Jigar itu karena dulu memang pertarungan itu nggak berhenti ya. Terus ini Bajang Ilo niku peperangan niku ngantos mulai keng zaman kanu kadu pitik jago kanu watu jago kalah niku wau perjalanan dugi Nglaren niku pun kalih dinten 3 dinten watu teng Jigar niku wau terusan kalih dinten malih teng Jigar dan kalih dinten malih teng niku teng Menden. Oh, lah temriku pun Bajang Ilo niku pun tiyang pun klenger pun gampane pun lesah pun sayah pun kalah niku. Pun kesel. Lah niku akhire Semlenden dhewe nonton Watuan Ageng niku teng Dukuh Menden niku wau namine Deki Semlenden niku Dukuh Menden. Kangge slendenan Dukuh Menden iki kangge slendenan Bajang Ilo peperangane. Oh, berarti terjadinya terbentuknya dukuh namanya Menden itu karena buat senden istilahnya buat senden. Iya. Nek kedunungan pegawai teng Menden biasanya tiang Menden lho nggih. Saya biasanya nyambut damel nggih tetep cekap. Artinya karena orang itu cukup tidak cukup itu dari kebutuhan kan, berarti semuanya dari situ mungkin tetap terpenuhi kebutuhan ekonomi apapun gitu ya. Lah akhirnya niku terusan Dukuh Menden niku terusan peperan terakhir teng mriki teng Guwa Sentana wau. Iki namanya Guwa Sentana niku. Jadi setelah dari Menden langsung menuju ke ini terakhir ya Bang. Terakhir kan sendiri Menden toh. Lah niki teng lokasi Dukuh Menden di Guwa Sentana niku nggih teng mriki niki perangane Bajang Ilo kalih santrine Sunan Bonang wau. Oh, gitu. Jadi itu tadi pemirsa, saya tak motong sedikit, tak ngasih penjelasan baru agak madep sana Mbah kesan pemirsa sekitar. Nah, jadi gini pemirsa, ini Gua Sentana ini ternyata tempat terakhir daripada peperangan atau adu kanuragan, kesektian ya di Barowe. Di sini terakhirnya mereka adu kasekten dan berakhir di Gua Sentana. Makanya ini sejarah kenapa Gua Sentana di sini dianggap masyarakat sekitar tuh mistis, kemudian
ini mesti nggak main-main pemirsa, memang benar-benar dari tadi yang dari awal kita jelaskan tentang batu sampai berpindah. Nanti saya akan sedikit menanyakan tentang ini juga pemirsa, sejarah batu ini untuk bertapa itu bagaimana. Cuman ini saya mau tadi, mohon maaf nih motong sedikit dari penjelasan Mbah Suntoro, supaya saya sendiri, saya kan belum tahu ceritanya ini pemirsa. Pemirsa juga tahu gitu loh ceritanya sebenarnya. Kenapa? Karena pemirsa ada banyak cerita yang tumpang tindih yang nggak jelas. Jadi di sini keterangan yang disajikan oleh narasumber saya yaitu Mbah Suntoro itu berdasarkan daripada nenek moyang, sejarah, dan memang benar-benar sejarah Gua Sentana. Jadi dari juru kunci, dari semua sumber-sumber yang saya dapat yang digali dari Mbah Suntoro ini kita sajikan sama pemirsa. Jadi legenda tentang Gua Sentana itu biar pada benar-benar jelas. Nah ini berikutnya gini Mbah Suntoro, tadi kan perjalanan untuk sampai ke Gua Sentana ini peperangan dan segala macam kan sudah gitu. Lah sampai di sini tadi saya sempat sedikit ngasih tahu ke pemirsa itu batu ini yang untuk bertapa, yang katanya mitosnya dari kampung masyarakat itu bisa berpindah ini terus pun di biar pemirsa paham. Monggo. Nggih niki masalah pertapan niki ra cara jane nggih pripun jane nggih boten pertapan, tapi nggih wonten sing masani pertapan. Dadi cara tiyang riyen niku ngaten niki padahal tengah lati nek sura pen lelehan ten mriki, lelenggane nggih ten mriki mboten napa-napa. Pados pitujuh pitedah jenenge tiyang keyakinan yang benten-benten mboten napa-napa. Mas jere watu niku nggih peninggalane zaman niku Bajak Ngilo kalih santrine niku wau. Cuma nggih Bajak Ngilo wau ten mriki kan santrine niku terakhir kalahe kan ten mriki teng Dukuh Sentana mriki. Santrine Sunan Bonang. Ngoten. Lah tan Sunan Bonang wau kalah niku akhire niku di anu niku ditebas lehere niku wau bulune. Oh. Niku dibucal teng Jawa Timur teng Dukuh Pangulu. Oh, jadi dibuang di Jawa Timur ya? Nggih, kepalanya dibuang di sana. Teng Pangulu mati dari Penggal Gulu, desa Pangulu Penggale Gulu niku. Oh, gitu ceritanya ya. Karena buat pembuangan kepalanya daripada iki wau nggih. Santrinipun Kanjeng Sunan Bonang niku nggih. Manut crita niku kan tesih ngantos niku lahire niku peperangan niku pun rampung, akhirnya kan wong utusane Sunan Bonang akhirnya balen malih Sunan Raden Said wau pun dididik ten mriko, akhirnya dugeni malih Bajak Ngilo ten mriki mau ten mriki terus dugi Dukuh Sentana mriki Raden Said wau pun diarani Sunan wau. Akhirnya disadarke dilingke wong jenenge manusa ki najan ala tetep enten apike ngoten wau. Tapi nun gadah kerusuhan ten mriki pun jenenge pun semenang-menang wong menang. Nami sampai pun kalah ten mriki menang. Jadi wastanten gadah padepokan, gadah keletihan penggedhe tiyang Sentana mriki lah. Nah niku wonten salah setunggale namine mriku namine Mbah Suradiriwirya wau. Suradiriwirya. Nggih ten mriki namine Mbah Suradiriwirya wau gadah yoga niku ayu ngoten. Dan niku disenengi Bajak Ngilo. Oh, diremeni kalih Bajak Ngilo. Zaman riyen akhire Bajak Ngilo wau diparangisan Bejigo Melayu pun mboten tanggung jawab, akhire boten gadah pak, mboten gadah bu. Lah akhire bocah wau bucal teng Benawi wau. Ngantos keli, ngantos dugi diniku kecantol teng Dukuh Karang Nangka wau. Lah Karang Nangka wau macamnya dugi bongkaran dugi Dukuh Jambi. Lah niku sing ngramut Borondo Jambi wau. Sing ngramut Borondo Jambi wau. Allahu Akbar. Pemirsa, ini bukan disengaja ataupun gimana, cuman nggak tahu ini tiba-tiba kamera mati sendiri, lampunya mati sendiri. Mungkin ada tadi menurut Mbah Suntoro sama Mas Nuk itu ada yang tamu yang hadir, tapi kita tadi udah permisi. Mati padam. Marah-marah sih. Tapi baterainya sih. Ije. Gimana? Karena saya nggak ngerti. Kenapa?
Iya sebenarnya apa? Nyun sewu baru niki dipun saged dipun lanjut napa mboten? Nggih dilanjut gede mawon dipedet mboten napa-napa. Nggih pancen sing gadah mun kesuwen ten mriki nek crita. Nggih, nggih. Dadi mboten asal dipedharke denten ngoten. Nggih. Intine keluaring kesemawan nggih niki dadi sejarah Nanti mungkin anu nyun sewu baru kita bahas di atas mawon nggih. Saged to? Mboten napa-napa nggih. Oh nggih saged. Mohon maaf pemirsa. Ini bukan kita mengada-ada atau kita bikin-bikin, tapi mungkin kita terlalu lama di sini, sudah dikasih warning sama bini sepuh yang menjaga di sini supaya tidak jauh-jauh. Nanti kita lanjutkan nanti pemirsa. Assalamualaikum. Alhamdulillah pemirsa, melanjutkan cerita tadi kita udah keluar dari lokasi gua ya Baro. Tapi ini keluare betul luhure balik buat asal balik lokasi lo medal samping mawon nih. Jadi jalan pintas. Menurut Mbah Suntoro narasumber, kita nggak boleh masuk dari awal kita masuk. Jadi kita lebih lewat samping ini pemirsa. Jadi karena kita udah lewati dari tadi ada sedikit tragedi tadi di ruangan gua, jadi kamera mati sendiri. Niki waktu ini udah keluar dari gua, kita melewati dari samping itu melihat ada batu pemirsa. Ada batu. Niki batu napa Baro? Niki sejarah niku Bajak Ngilo niku. Tadi Bajak Ngilo tadi. Bajak Ngilo niku temriki gadah tinggalan gini niku Sukerto gadah senengan putrane Joko Budu wau sing dadi pangone di rambut Borondo Jambi wau dadi pangone Begeduk Wong niku sejarah Joko Budu putrane sejarah tinggalane niku Bajak Ngilo wau. Lah Bajak Ngilo wau berarti niku Joko Budu wau, saya Joko Sangsang wau niku putru kalih Brawijaya Gunung Lawu niku akhirnya dibantu temriki ajeng niku yogane kan disengguyung temriki badhe ndamel niku pesantren niku watu-watu niki gunung iki watu keng Lawu jaman sejarah kembake mriku nggih dereng dados niku mboten dirindani sing kuwasa niku dadi mboten saged karena apa wonten janjine Panglima penggali gulu kalih Jawa Timur Jawa Tengah wau dadi mboten dados masjid wau ceritane ngoten. Jadi nggak jadi masjid itu karena itu tadi ya dibatasin tadi ya Bah, di peninggalan itu wau nggih. Ini salah satu peninggalannya itu. Nggih niki peninggalannya Bajak Ngilo ketika ada Sukerto teng dukuh Sentana mriku. Mane diwastani anggur geger-geger gemrengseng kok suarane gak ono dereng dukuh Sentana. Ceritane kasedo dukuh Sentana wau. Dadi ini kula nerangke kula cemakepi kula cekapi semanten lur pabli wonten kirang trap kirang saene dalem nggih belajar kalih mbah-mbah dalem kalih luhur malih kirang trap kirang saya ngaplosak kathah-kathahipun. Wabillahi taufiq wal hidayah wal kinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, ini tadi penjelasan daripada narasumber kita Mbah Suntoro. Sebelumnya kami minta maaf pemirsa, tadi tidak bisa melanjutkan cerita panjang lebar karena percaya boleh nggak percaya, tadi kamera kita mati dengan mendadak, panas sekali. Kemudian di situ ada yang hadir. Mungkin terlalu lama kita di situ ya menjelaskannya, nggak boleh terlalu lama di situ. Untuk cerita tentang Gua Sentana, tadi Mbah Suntoro memberikan saran sama Pak Nugroho tadi daripada senior bahwa ada yang hadir di situ, menampakkan untuk mengingatkan bahwa cukup, nggak boleh terlalu lama. Jadi cerita Gua Sentana pemirsa saya akhiri sampai di sini. Itu mungkin udah sedikit cukup ya Pak ya. Sudah sedikit cukup karena tadi kita mau membahas tentang batu yang bertapa tadi semua belum sempat. Bukan apa-apa, kita menghargai atau menghormatin daripada leluhur atau penunggu daripada Gua Sentana. Itu tadi kejadian tadi tidak kita sengaja dan kita tidak bisa menjelaskan lagi lebih banyak. Setidaknya pemirsa sudah tahu itulah sejarah daripada Gua Sentana. Oke pemirsa, saya akhiri sampai di sini tentang legenda Gua Sentana. Semoga kita bertemu pada episode atau konten-konten yang lebih menarik sama Padepokan Suralawe ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.